Иджы уэ мыдей ущысу. Да. Ихъуреягъкӏэ тхылъым ухэсу. Ну, тут справочники все. Мыри тхылъщ псори, ну, по определенной тематике это. Мыри уфӏэгъэщӏэгъуэн? Женская интуиция. А как же интуиция это? Уеджащ. Конечно, что ты. Справочники, энциклопедии – это моя стихия. Феликс ущыжейр дапщэщ? Угъуэлъыжын ипэ къихуэу зы сыхьэт уоджэ? Зы сыхьэт уеджэн хуей. Тӏэкӏу нэхъыбэ сыщеджэм дей итӏанэ къызоныкъуэкъуж махуэм зыгуэрым сыдехьэхрэ, итӏанэ сэ къызоныкъуэкъуж махуэр. Итӏанэ шэджагъуэжей сщӏын хуей мэхъу. Хьэуэ, шэджагъуэжей сиӏэкъым сэ. Пщӏыӏэ? Хьэуэ, дапщэщ? Сщӏэт ар, дапщэщ? Апхуэдэххэу ирехьэкӏ илъэс пщӏейр Феликс, зы махуи ӏуэхуншэу щымысауэ, гупсысэм хэмыкӏыу мэпсэу. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, цӏыху гъащӏэм къыпхупызыщэ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэр пшхыраӏым, зэплъэфалӏэраӏым, уи фи иплъхьэраӏым, атӏэ уи гупсысэхэрщ. Гъэщӏэгъуэнӏэ-тӏэ Феликс и гупсысэхэр къызыхихар?